Halò, an-diugh tha mi a' tighinn far nam meadhanan sòisealta airson dà sheachdain. Tha mi mar-thà air Facebook agus Twitter a thoirt far am fòn agam, agus 's e Instagram mu dheireadh. Deiseil. Ach carson? Uill, tha adhbhar no dhà ann. Aon rud, chan eil mi buileach cofhurtail leis an uiread de dh'fhiosrachadh a th' aig na companaidhean seo mu ar deidhinn. 'S annasach, tha e gu tric a' faireachdainn gu bheil daoine a' feuchainn ri stuth a reic fad na h-ùine. Agus ùine. Bidh mi a' tòiseachadh a' leughadh rudeigin, 's an uair sin cuiridh seachad an t-uabhas uairean a thìde a' faighinn air chall anns an sgrìn. Dè thuirt Trump ma-thà? Oh, uill, bhàrr mi seachdain co-dhiù, agus bha mi a' smaointinn gur ann mar seo a bhiodh m' ùine far nam meadhanan sòisealta. Ach leis an fhìrinn innse, bha e uaireannan beagan mar seo. Tha mi dìreach air a bhith a' snàmh agus bha e air leth math, agus bha mi a' dol a thogail dealbh, ach chan eil mi air na meadhanan sòisealta, is mar sin chan eil feum. Ach mura h-eil mi air dealbh a thogail, chan eil mi air a chur air-loidhne, agus mura h-eil mi air a chur air-loidhne, chan eil fianais ann, is mura h-eil fianais ann, an deach mi an snàmh? Mura h-eil e air na meadhanan sòisealta, an do thachair e ann an da-rìribh idir? Bha mi cuideachd ag ionndrainn faicinn dè bha cuid de mo charaidean ris, ach tha e cudromach gu bheil thusa a' cleachdadh nam meadhanan sòisealta agus nach eil iadsan gad chleachdadh. Mar eisimpleir, a bheil thu gan leughadh agus a' fàs feargach, uill, cuir sìos am fòn. Ged a tha fearg uaireannan cuideachail. A bheil thu gan leughadh agus a' faireachdainn dona mu do bheatha, cuir sìos am fòn. A bheil thu a' cur seachad uairean a thìde air an oidhche a' dol troimhe, uill, cuir sìos am fòn. 'S dòcha gu bheil thu fiù 's a' coimhead seo air na meadhanan sòisealta. 'S dòcha gun dèanadh cur sìos am fòn agus leabhar a leughadh. Nise, càit an robh mi?